a ut mahmah a, galkap hong tumte zong lungsim hiang thei hileh a ut lo a i kaihkhopte muanhuai ding maw? Bang hong suak ding? Koici pattah ding tua? ဒီတန်မိုင်ငိုင်နထောင် ထောင် ထောင်ဘွီ ထောင်တန်းနေနေ ကေးလဲ။ Bawm sunga sai lum i puak a, a tang i neih loh mah tawh kibang lele nambat nihna maw. Tua ciang hih dan a mi na mat mat uh leh Zomite sungah hamsiat ngah ding hi khat ni ciangin ah na panmun hoih lo ding hi. Tang kei zong Zoland deih ing, ZRA zong deih ing, man na nih tuak ua Zogam galkap hi kon deih, nih tuak un kon deih. Pawlkhat, khangno pawlkhat matnate uh pen wifi phone le sihmun phone ah, wifi sim a pai khangnote pawlkhat le sihmun a pai, a nu a pa pia pu kiang a pai sihmun ah, tua khangno pawlkhat hong matsak uh maw. KS Lian YouTube channel paina hong muak kik ing ei le maw. Tuni March kha 32 in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei leuleu ni. Hih Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang i pai ma in ah Min Aung Hlaing in ah pen ama i panmun galkap bu panin ah hong khawl in ah tuni March kha 30 ni zingsang in ah Naypyidaw ah pen ama i za panin ah khawlna hong nei ta in ah tu in ah Kawlgam bup ah ama i panmun za laih ding, ama i khutnuai ci dih, ama i mimuan mahmah Zay Wan U pen galkap, Kawlgam galkap mangpipa dingin ah thuneihna hong ap ta hi. Hih bangin ah thuneihna hong apna a hang ahih leh pen, a khatna amah pen kumpi, Kawlgam kumpi hih theih nading ngimna tawh hih bangin ah galkap mangpi ahihna panin ah hong khawl ahi hi. Tua ciangin ah galkap bu, galkap mangpi pen ama i zanuai a pan ngah to ziau cih hi lo in ah ama i piaknop, ama i muan mahmah Zay Wan U pen hong pia in ah tua bek lo in ah galkap bu nihna ci a kipan in ah thukan cihte a dong in ah hih Kawlgam bup pen aman kumpi a sep zenzen hangin ah galkap lam tawh kisai nasepna ah ama i panmun a lui dan mah in ah nasepna a neih theih nadingin ah galkap thak, panmun thakte pen a mimuan mahmahte hong pia ta ahi hi. Tua bek lo in ah hih kumpi kiteel nading mi thum a kiteel lakah tu in ah kumpi nihna ding pen a Min Aung Hlaing le Tasak Ngiah party sung panin ah Dr. Kyaw Soe hi gel pen kumpi dingin ah hong kiteel in ah a me a vote tam a ngah zawzaw pen kumpi hong hi to dingin ah a nihna a ngahte pen a kumpi nihna hong hi to pah dingin ah tuni mahmah nen zong pen hong gel pah uh hi. Tua hi in ah kumpi ding pen i theihsa tek ahih dan mah in ah pen tu in ah Min Aung Hlaing in ah pen ngah to ding hong hi ta in ah mai kha April kha sungin ah kumpi za pen ngahna, kumpi tawh kisai in ah nasepna hong nei to ta ding hong suak hi. Tua in ah Min Aung Hlaing in ah pen amah kumpi za a luah zenzen hangin ah galvai tawh kisai peuhmah pen ama i deih dandan in ah nasepna hong nei to veve ding ahihna pen hih panmun a piak galkap bu ahi zongin ah a nuai a panmun tuamtuamte pen nasa takin ah hong khelmang ahi hi. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lam a pai to ding hi lehang pen Paletwa myone sungah March kha 29 ni in ah nitak lam nai 4 kim pawl in ah SAC te in ah nasa takin ah bom hong khiat hi. Hih bangin ah bom khiatna hangin ah pen mawh nei lo mipi sagih in ah a nuntakna hong bei lawh hi. Kido kikamna om lo hi mah leh SAC te in ah pen March kha 29 ni nitak lam nai 4 kim pawl in ah Paletwa myone sung ahi Chiang Chiang khua pen bom li vei bang khiatna a nei ahi hi. Kido kikamna om lo hi mah leh jet fighter nih tawh pen nasa takin ah bom tang pen a neu lamte maw a khiat ngekngek uh ahi hi. Hih bangin a khiatna hangin ah a khua sungah tulian ahih manin nasa takin ah inn le lo a kipan in ah mimal sagih bangin ah a nuntakna hong bei lawh ahi hi. Hih bom khiatna hangin ah pen a mun a phual lian ah mi guk in ah a nuntakna hong bei lawh pah in ah tua ciangin ah a naupang a kipan maw mi li mah zong pen nasia takin ah liamna ngah in ah a kibawlsa laitak zong ahi hi ci hi. Tua hi in ah SAC te in ah pen amau a kumpi vai tawh a buai mahmah laitak uh zong cih thei hi mah leh hih bangin ah Kawlgam sungah pen a nasepnate uh hiam het lo banah hih Paletwa myone bang pen kido kikapna om het lo hi mah leh amau a nasepna ong nei veve uh ahi hi. Hih SAC te in ah bom khiatna tawh kisai in ah pen a gelkholhsa in ah nei dingin ah zong a kingaihsutsak maw. Bang hiam cih leh tu tadih dia kido kikapna om lopi in ah hih bang bom khiat cih pen amau bangci dia tua hun ciangin ah bom khiat ding cih pen gelsa in ah a ni a kha a nai tawh koihsa in ah nei in ah hun a tun tak ciangin ah pen hih vanleng nasemte in ah va pai in ah va khiat cih bang hi dingin ah zong upmawhna tampi om maw. Tua hi kei leh pen tungsiahte i thupiakna lian tawh pen va pai a, va khiat ding cih pen amau lam pan in ah a buai mahmah hun laitak zong ahih manin va sawl a va khiat ding pen upmawh huai khin sam lo maw. Tua ciangin ah a banah Khalkha myo sungah pen SAC te in ah mi thum gamlak a paina uh paina man uh in ah thusitna cih bang zong nei het lo in ah PDF te a thahlup dan in ah bawl uh in ah kaplum mikmek uh hi ci in ah CDF Hakha te in ah suahsakna nei hi. Hih thu tawh kisai in ah pen Chin State khuapi Khalkha myo sungah pasal thum pen amau i innkuan vai tawh pen khua pualamah a paikhia uh ahi hi. Hih khangno mi thumte ahih leh pen SAC te in ah na man uh in ah bangci dia thusitna no kua pai ding cih ahi zongin ah tua dan cihte om het lo in ah a mun a mual panin ah amau i matna pan maw kaplum mikmek ahihnate pen CDF Hakha te in ah March kha 29 ni in ah zong ong genkhia ahi hi. SAC te in ah hih bangin ah man in ah a thatna uh tawh kisai in ah pen amau bangci dia thau pua cih bang hi het lo hi mah leh amau i manzaihna a pen hih a site gei-ah rifle khat pen koih pongmawk maw, mipi bangci a tungsiah ah a puak ding leh bang hih khangno PDF te mi thum kiman hi cih tungsiah lamah maipha a muhnop man un ah hih bangin ah nasepna a nei uh ahi hi ci in ah CDF Hakha te in ah zong ong genkhia hi. Hih thu tawh kisai in ah pen thupiang lapiang March kha 23 ni in ah Khalkha myo a vengthakna panin ah a om mate kum 30 gual mi thumte ahih leh pen thawngvam tawh Dawng Lisan a kipanin ah a dang lawmte khat maw, huihthau sikuppa khat tawh pen amau i innkuan vai tawh khua pualamah a pai uh hi in ah GTI sangnuai panin ah SAC te in ah na man uh in ah hih tua mun panin ah a thatlum uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah pen pawlkhatte genna ahih leh a innkuanpih a kipanin ah biakna makaite in ah hih mi thumte pen a khahkik theih nading ngetna nei uh hi mah leh SAC te lam panin ah na that khin uh maw. Tua ahih manin ah March kha 28 ni in ah a innkuanpihte tungah zaksakna nei in ah a luangte pen pia lo lai hi tuak hi. Tua hi in ah hih SAC te in ah pia lo in ah lei sungah zong phumna nei khin ta hi ci in ah zong mipite genna tungtawn ah kitheikhia hi. Hih thupiang vai tawh kisai in ah galkapte lam panin ah bangci dan ah laisuahkhiatna nei uh hiam cih leh March kha 24 ni zingsang lamin ah Khalkha khuapi myo kim naihuai sung tengah pen gamlakah siansuahna mate galvai ah nasepna a kineihna tua hun pawl laitakin ah zong pen PDF dingin ah a ki-ummawh cycle nih pen kimu in ah ong pai uh hi in ah kikhawlsak mate thusitna nei nuam in ah kidal hi mah leh amau pen khawl het lo in ah taisuak uh hi. Tua mun panin ah a kikapna panin ah pasal mi thum kikaplum zo bek tham lo rifle khat a kipanin ah thautang nga le cycle nihte pen kingah kha hi ci in ah SAC te lam pan hih bangin ah laisuahkhiatna ong neikhia uh hi. Tua hi in ah hih Khalkha khuapi pen a beisa nungkum beikuan a kipanin ah pen CDF Hakha te in ah khua sungah nasepna mate galvai pen ong sangto semsem in ah hih tawh kisai biakna makai khat in ah a genna ahih leh pen myo sungah pen SAC te pen limom mahmah maw, kido kikapna omna dungzui in ah pen security limlak mahmah in ah lam khat panin ah zong pen khangnote pen limsit mahmah bek tham lo in ah hih a diakdiak in ah thautawi khangnote zong pen puansilh het lo in ah sumtum pusuak pen om den ahih manin ah cik ciangin ah kikapna ong om ding hiam cih bekbek tawh pen paisuk paitohna pen a kidawm takin ah a ki-om ahi hi ci-in ah zong a lunghimawhnate zong hih bangin ah pulak khiatna nei hi. Khalkha khuapi sung pen SAC te in ah pen mipite hih bangin ah a paisuk paitote tungah pen ngongtatna, sum ngetna cihte pen a nei zelzel hi-in ah March kha 11 ni in ah zong Pidawta vengah sum ngen in ah a om palik pawlkhat pen CDF Hakha te in ah a kapna hangin ah palik nih in ah zong a nuntakna hong bei lawh khin ahi hi. Khalkha khuapi pen a CDF Hakha hi ta leh CNA te in ah pen kap sawm het lo hi mah leh tunai huam sung tak ciangin ah pen dinai gensa mah bangin ah CDF Hakha te khua sungah galkapte tatsiatna hi zongin ah nasepna a neih nak vua leh pen thuhilhna ci ding maw, thau tawh kapna cihte pen hong nasia to semsem ci nei mete ahi zongin amau khuapi pen buaisak het lo ahih manin ah hih pen a hoih mahmah thu khat hi. Ei Tedim khawng ciangin ah pen kap ding bek mete sawm in ah, hih bangin ah galkap a tatsiam leh pen buaisak sawm lo zaw in ah a khuapi ngiat i lak sawm pen Kawlgam huih nunzia tawh en kawma nasem lo a i mih khawng pen i pumlak heihai ding pen mipite genthei mahmah ding hi. Hih bangin ah mipite genthei a nasepna bangci dei a a hoih lo a a tun zawk khak ding pen CDF Hakha hi ta leh Khalkhate pen amau thu ngaihsun mahmah uh ahih manin ah tuni tan ciang Khalkha khuapi kap ding peuhmah pen amau a ngaihsun peuhmah ngam lo uh zong ahi hi. Tua ciangin ah Falam myone kido kikapna vai tawh kisai in ah ahih leh pen CDF Hakha thunei khat in a genna ahih leh Chin State sungah pen CC hi ta leh CB kipawlkhawm in ah nasepna kinei hi peuhmah leh pen Chin State ah galkap pen a beisiang thei ding hun a tunhuai mahmah hita ahihnate zong hong genkhia hi. Tulaitakin ah Chin State sung mate kido kikapnate pen a diakdiakin ah nasepna maw CCCB pen kipawlkhawm in ah mapan hun mahmah ta ahihnate zong hong genkhia hi. Hih tawh kisai in ah Salai Za Cung Lian in a genna hi leh pen CC hi ta leh CB hi ta leh kipawlkhop ding pen hong thupi mahmah hi. Hih bangin ah kipawlkhawm a na sem thei hi peuhmah leng pen CDF Hakha vaipuak nei Salai Za Cung Lian in a genna hi leh pen CC hi ta leh CB pen kigawmkhawm thei in na semkhawm thei hi leng pen bangzah takin ah mazang ding a mate Chin State sung bang pen SAC te i om nawn lohna state khat zong pen a suak thei ding dinmun pen a tungta ding ahi hi ci-in ah zong hong genkhia bek tham lo in ah hih kido kikapna sung panin ah kigawmkhop theihna mate thautawite mapankhop theihna pen a thupi mahmah hi. Tua bek tham lo in ah mipi adingin ah zong pen zong mipite adingin ah zong pen a hoih mahmah leh thapiakna zong pen a kingah semsem lai ding ahi hi. Tua hi-in ah mailamah kigawmkhawm thei-in na semkhawm thei-in ah i hih theih nadingin ah zong hanciam huai hi, hanciam ding hi hang ci-in ah zong hong genkhia hi. CDF Hakha in ah zong pen Chin State, tulaitakin ah Falam myone sung mate Northern lam pen lakik nuam in ah hong pai SAC te dalna ah kihel ahihnate zong hong genkhia uh hi. SAC te in ah pen Chin State Northern lam ukzawh kik nadingin ah galmai nasa takin ah mainawtna hong nei in ah tulaitakin ah kipawlpih tuamtuam, CC ahi zong CB ahi zongin ah dalkhawm mate mapankhopna a neihnate zong hong genkhia hi. Tua ciangin ah Falam myone sunga thautawi a lian, thautawi a lian pen CNO CNDF mate Falam thautawite sung pen a thugen khuan ngah hi. Salai Ten Mei in ah zong pen Falam ah SAC te in ah vanleng tawh kapna cih bang, tua bek tham lo in ah Kawlpi panin ah mimal behlapna zong nasa takin ah hong nei hi ci-in ah zong hong genkhia hi. SAC te in ah hih galmai nawtna a neihna sungah pen CC hi ta leh CB hi ta leh kipawlkhawm in ah mapankhopna a neihnate zong hong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah tulaitakin ah SAC te in ah galmai mun li tawh pen Falam myo hong lut in ah lakkik zawh nading hong hanciam laitak zong ahi hi. Tulaitak pen kido kikapna pen nasia mahmah cih bel om lian lo hi mah leh nisim in ah pen tawmno ta pen om den ahihnate zong hong genkhia hi. Tua bek lo in ah SAC te lam pan ah drone tawh zong ko lam thautawite lam, mite khangno thautawite lam zong nasia takin ah zong kapna hong nei zelzel in ah ko lam pan mite khangno thautawite lam pan ah zong pen zong drone mah tawh zong vikna zong kinei zelzel hi. Ahi zongin ah tulaitakin ah pen ko lam panin ah galkap SAC tenah a mainawt theih nawn loh nadinginah nasa takinah khaktanna zong a kineih laitak hi ci hi. Tua hinah hih Falam myo lak nadinginah galmai mun li paninah ong pai uh inah Falam naihuai pen ong tung thei, bangci dia ong tung ta ci leng zong bel cih thei hi. Ahi zonginah hih amau i omna mun le mualte pen Falam pan maw, Falam myo paninah tai 13na, tai 15na, tai 20na cih banginah pen ong om ci ni mate, tua mun li tengah ong nai mahmah ta hi mah le pen amau lam paninah pen manawt thei ngiat lo ding, a manawt zawh ngiat loh nading mate, tua inah na a kisem a kidal mahmah laitak ahihnate zong ong genkhia hi. Tua cianginah Chin State sunga thautawi tuamtuamte pen kido kikapna sungah kipumkhat theih nading a kidotna tungtawn a Salai Ten Min a genna ahih le pen a masa penpen inah ei i dokhiat nop mate galkapte pen Falam myone sung paninah CC ahi zonginah CB ahi zonginah kipawlkhawm, bangci dia kigawmkhawm inah na a kisep laitak zong ahihnate zong ong genkhia hinah, hih banginah a kigawmkhawm a nasepnate pen mailamah kipumkhat suak nadinginah bangci dia thu hoih le hoih khat ahihnate zong ong genkhia hi. Tua hinah a masa inah pen hih bangin a kipawlkhop theih nading mate gelkhopnate om theih nadinginah ei i dokhiat nop ahi galkapte pen a masa inah i hepsiang masak ding zong pen ong thupi mahmah kha ding hi. Tua khit tak cianginah kigawmkhop nading, nasepkhop theih nading lampite pen i zon ding pen ong hi to kha ding hi ci hi. Tua bek tham lo inah hih galkapte om laina mate Chin State sungah myote zong pen lak zawh nading mate, lak beh zawh nadingin ah zong kihanciam lai ding hi. Tu laitakin ah Chin State sungah myone kua lakah guk pen kila khin zo inah Tedim le Khalkha pen diakdiak Thantlang tawh suak ve maw? Tua teng pen kila zo nai lo inah hih myone kua lakah pen Zakhai galkapte in ah Paletwa myone lakha maw, tua lo a dang teng ci mai ni. A guk teng pen Chin State sung pa thautawite in ah a kila zo ahi hi ci hi. Tua hi in ah Khalkha hi zongin ah Thantlang hi zong Tedim pen SAC te in ah amau i ukna huam ah om cih sam hangin ah amau pen myo sung lian bek, a myo kim nai huai zong pai ngam het lo in ah a myo lianlian sung bek ah a om ngam ta uh ahih manin a dang khempeuh zong khangno thautawite in ah a ki-uk khin mang ta, nasepna a kinei khin mang ta ahihnate zong hong genkhia hi. Tu laitakin ah Chin State sungah Falam myone pen SAC te in ah lak zawh nading hong hanciam mahmah uh ahi hi. Mun li tangial pai in ah nasepna hong nei uh hi mah leh tu in ah kha thum kha li bang hong hi to ta in ah hong la zo peuhmah lo hi. Hih kido kikapna sung pan ah zong season te mate Sihzang thautawite in ah zong pen Taingen le Falam kikal ah nasa takin ah mai zong pen a puahkhapsaknate a neihnate zong pen hong kitheikhia, social media hong lawnkhia uh maw. Sihzangte i nasepna hangin ah zong SAC te pen a si a liam tam mahmah maw. I sih lah tua hi in ah galkapte lam pan a sik lahpi pen uh ahih leh bel drone le sniper hi pi pen maw, tua lo bel mai cih khawng bel amau tu hun tak ciangin ah Taingen lam pan a pai uh te a tawn bek hi in ah lamzik pi lian pen tua lo gamlak khawng mun dangdang khawng tawn uh ahih manin ah tu laitakin ah mai hangin ah pen SAC te bel a si a liam hong tam khol nawn lo maw. Ahi zongin ah tua a nungthuap ah hong paite bel Sihzang thautawite in ah nasa takin ah amau i hih theihna bangbangin ah mai pen puakkhamsak ngekngek uh ahihnate zong hong tangko khia uh hi. Hih bangin ah Sihzangte i mai nasa takin ah a puahkhapna tungtawnin ah pen gal sungah mate hih gal mainawtna sungah pen galkap bu mu ci huan mawngmawng pen mai hangin ah si hi ci-in ah CDM season thautawite in ah zong hong genkhia uh hi. Kawlpi le Tedim myone sung mate Taingen panin ah hong paikhia nungin ah mimal 300 kimte pen March kha 19 ni in ah nasa takin ah mai tawh a na kisem ahi hi ci-in ah hong genkhia hi. Hih tawh kisai in ah bangci gen hiam cih leh ko lam panin ah pen amau i kihonate mate kingai sim thei, nasepna kinei sim thei in ah tua mun panin ah hih a galkap bupa uh si ahihnate pen a kitheikhia ahi hi ci hi. A zaneihna ahi zongin ah mate, koi panin ah hong paikhia hiam cih bel kician lian in ah kithei lo hi mah leh si ahihnate bel amau i kihona tungtawn in ah a kitheikhia ahihnate zong Sihzangte lam panin ah zong hong genkhia in ah, Bekan khua le Zawngkawng kikal lampi tungah nasa takin ah mai thum vei a kipuahkhapsakna hangin ah a si ahi hi ci hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen PDF Zoland te na pen mimal kaihkhopna zawhthawh thu tawh nasepnate pen ong tawlnga nai het lo in ah nasia tak mah in ah zong ong zom toto uh hi. Hih tawh kisai in ah pawlkhatte in ah tuni tan ciang mate, PDF Zoland te in ah khua tuamtuam panin ah a kaihna uh hangin ah mimal khua tuamtuam panin ah a kitheikhia ahih leh pen Buan khua panin ah mi 23 pen ong kaikhia ta uh maw. Tua khit tak ciangin ah Laitui khua panin ah mi 16, Dimpi khua panin ah mi kua, tua ciangin ah a lina Muizawl panin ah mi thum, nungin ah bel mi li ci-in ah koici dan hiam bel thei khang maw. Hih bel a tua last update mate, a nunung pen update kibawlna hi in ah Kaptel panin ah mi nih, Valvum panin ah mi nga, Tuithang panin ah mi khat a kigawm in ah tuni tan ciang khua tuamtuam panin ah a kaihkhop uh mi 65 ong ngahkhia ta uh ahihnate ong kigenkhia maw. Tua ciangin ah hih kumcik nai lo zong pawlkhat kihel in ah, a nu le a pa innkuanpihte in a nget nei, ngetna nei cin maw. Tuni tan ciang dong pen ciah kiksak om nai lo ci-in ah zong kiza hi ci-in ah hih social media tungah zong ong kipholak khia hi. Rev Zu makaite in ah a genna uh ahih leh bel cidamna lam tawh kisai natna gilnei ahih kei lian nak leh pen kiciahsak kik lo ding hi ci-in ah zong pulakna nei uh hi ci-in ah kitheikhia maw. Buan khua a mimat vai uh tawh kisai in ah, khat in a genna hi leh pen March kha 29 ni nitak a mat uh hi in ah mi 29 ahi hi ci hi. Hih bangin ah Zoland te in ah Buan khua nitak khuazing khit in ah nasa takin ah mimal kaihkhopna a neihna uh hangin ah pen a nungzui in ah hih a nu le pate pen Mualbem khua khuanai ah mate, PDF te i sakhan ah pen a ngen dingin ah Buan khua panin ah a kiman khangnote i nu le pate ngiat in ah a khah kik theih nading ngen un ah va pai uh ahihnate zong kitheikhia hi. Hih bangin ah Mualbem khua dong pen va pai uh hi mah leh PDF te in ah pen zing ciang nai 10 in ah ong pai kik un ci-in ah gen hi mah leh, March kha 30 ni in ah a pai uh leh pen bangci hiam cih leh zani in ah pen, tuzan in ah Pimpih khua lamah kipai khinsak ta hi, kipuak khin ta hi ci-in ah a nu le pate i tungtawn in ah zong hih bangin ah PDF Zoland te in ah a khemna ci ding maw, mun dangah puak ahihnate zong genkhia hi tuak hi. Tua uh hangin ah nu le pate a tangguak mah in ah khitui naptui tawh pen khua lamah ciah kik uh ahihnate Buan khuami Kimpi in ah ama i Facebook social media tungtawn in ah ong pulak khia hi. Tua ciangin ah tu laitakin ah hih bangin ah mimatna ci nei mate, khon hoih lohnate hangin ah Lamzang khuanu khuapate zong kikamkupna tutkhopna nei khawm uh hi ci hi. Tulai khuahun luanzia hong pongman nawn lo mate, a ngeina hong bang nawn lo in ah nitak nai 8 tungsiah peuhmah pen kuamah vak nawn lo ding, inn sung ciat ah om ding cih thukimna nei un ah Lamzang ZYA te in ah tangkona hong neikhia uh hi. Khuazang thukhun a mang nuam lo ah a vak teitei bang lo khat a tuah a leh pen kuamah kibuaipih lo ding ci-in ah zong thukimnate zong hong neikhia thei uh maw. Tua ciangin ah PDF Zoland te in ah zong Tuithang khuami khat a lam kawmkal bangci a sum a tholawhna panin ah man hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Innkuan nu le pa a vak dingin ah nuntakna hamsat luatna tawh nasep theih bangbang ci-in ah bawngkai in ah a pai Tuithang khuami khat pen PDF Zoland te in ah man uh hi ci-in ah Tuithang khuami khat i genna tungtawn in ah kiza hi. Bawnghawl in ah a pai mate Champhai lamah a puak ding pen a lamkal Pimpih Kawllam panin ah a la uh maw, Champhai Mizo gam lamah a puak ding uh pen Kawl panin ah a la uh hi in ah Pimpih gam panin ah PDF Zoland te in ah a mat uh hi ci hi. March kha 30 ni in ah pen a nu le pa le tena lakhia dingin ah Zolandte kiangah ngen kik uh hi mah leh ngah lo uh mate, pia kik lo hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Hih a kimanpa ahih leh pen tang sungno a kici khat hi-in ah kum 18 zong a cing nai lo naupang no khat ahi hi. Zoland ten a genna kum 18 le 35 kikal pen ka la uh hi ci uh hi mah leh pen a lak taktak uh ciangin ah kum 14 na leng pen a la uh ahihnate zong khuamite i genna tungtawn in ah zong kitheikhia maw. Dimbi khua zong pen mi matna a neihna uh panin ah lau lua in ah paren pauh panin ah a lengkhia khuami khat pen nasa takin ah liamna ngah hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Hih Dimpi a paina tawh kisai uh in ah hi leh pen March kha 26 ni pekin ah a pai uh hi-in ah nitak in ah a pai uh ahi hi. Hih bangin ah a pai uh tak ciangin ah pen Kham Ngaih Pau pen ama i inn pan ciangin mite lau lua in ah a taina panin ah a phei ah pen liamna nasa takin ah ngah in ah a si bang pen khawl thei pak lo liang hi ci hi. Tua hi-in ah March kha 27 ni-in ah zong Tedim zato zong kipuak in ah tu laitakin ah a kibawlsan laitak zong ahi hi. Hih tawh kisai in ah khuami khat mate, Dimpi khuami khat i genna tungtawn in ah hi leh pen Dimpi khua PDF Zoland te pen March kha 26 ni nitak lam nai 7 kim pawl in ah ong lut uh hi. Hih bang hun laitak ahih leh pen kuamah na sem nawn lo in ah internet mate zang in ah mipite pen inn ah a kisim kawikawi in ah a kitut ngeingai laitak zong ahi hi. Hih hun lian laitakin ah pen ong tung in ah sikat khat tawh ong tung in ah khangnote pen ong kaikhawm dingin ah ong hanciam uh hi. Ahi zongin ah kitai mangin ah tua mun panin ah mite lau a a taina uh panin ah papi maw, Zam Ngaih Pau pen PDF Zoland te pai cih a theih tak ciangin ah lau lua ahih manin ama i tai theihna na paren pauh panin ah a lenkhiat tak ciang hi bangin ah liamnate ong ngahkhia ahi hi. March kha 27 ni Tedim zato pi ah zong kipuak khin ta hi ci-in ah mipi khat in ah hih bangin ah pulakna nei hi. Hih liamna a ngah zato lam panin ah pen noptuam cih pen gen nai lian lo ahih manin ah a nuntakna zong pen a lauhuai pian sim tham khat in ah zong om ahihnate zong genkhia in ah March kha 26 ni PDF Zoland ten ah pen hih Dimpi khua ah mi guk zong pen amau i galkap dingin ah zawhthawh thuthawh man uh hi ci hi. Tua bek lo in ah Laitui lam panin ah zong pen naupang thum zong Dimpi khuamite zong a mat uh zong om hi ci hi. Tua in ah hih Dimpi khua panin ah PDF Zoland ten ah Dimpi khuamite ci-in mite a mat uh pen Laitui ah hi ta leh amau i khuasung panin ah a mat khak uh pen mi guak, mi kua pha khin ta ahihnate zong kitheikhia hi. A paisa March kha 24 ni in ah a matte uh ahih leh pen Gin Siang i ta khangno maw, pasal naupang lai mi thumte kihel hi ci hi. Amau ahih leh pen amau pen Lai Siangtho sang kah in ah Aizawl myo panin ah ong ciah pak uh ahi hi. A pai kik uh Laitui khua a nawk khit uh mate, lam kawmkal panin ah a mat uh ahi hi. Amau ahih leh pen kum 13 le kum 14 hi pan uh ahihna zong kitheikhia in ah a nu le pa ten ah pen kum cing nai lo ahihna dungzui in ah a nu le pa i khut sungah a ngah kik theih nading mate, a lak kik theih nading, a piak kik nading in ah ngen uh hi mah leh pen kum a cin dong mate, bangci dih a ko kum 18 a phak dong ong kepsak ding hi ung ci-in ah mipite khat in ah hih Dimpi khangno mi thum a kimatna tungtawn in ah pen hih bangin ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah i et tak ciangin ah a kilawm lo a matna mate, naupang lai lua cih khawng pen i mat hangin ah bang phattuamna ong om mawk ding hiam? A ut lo pipi cih thadah a ut ngeungau a a tai sim liangte na leng pen haksa sa lua in ah a taikhia tam mahmah cih pen mi kimi theihsa hi, tua bel nial thei hi kei maw? Tua hi-in ah ut lo pipi a i sap leh zong pen a kum cing khin mah hi ding, kum 30 kim, ei ke kum 20 pan kum 30 kikal ciang bek hi leh zong pharawm mate. Tu-in ah kum 18 a pha nai lote pen training sak cih khawng pen Hih training pen a nuam mahmah, an nek banga tut hi hiau cih lah hi peuhmah lo. Haksa mahmah mate, sat thuak, a bet thuak ding hi lai. A ut lah hi kei lopi mate. Hih training man khit ciangin ah khasum sang dingin ah nuamsa mahmah ding cih lah hi peuhmah lo maw. Tua dan i gen ciangin ah a PDF Zoland a deih lo cih bang hi lo in ah, la kei limlim leuh amau a ding mate, khangno thautawite a ding pen hoih zaw thamtham ding hi. Hih bangin ah nasepna a neihna uh hangin ah a hoih dingin ah, amau supporter hi zongin ah makaite lam panin ah na gengen sam uh hangin ah hihte in ah pen kipumkhatna hi zongin ah gam khantoh nading nasepnate pen ong daltan zaw in ah pen upmawh huai zaw hi. Bang hiam cih leh Zogam sung pen no a vekin ah a uk a, no pen galkap khat bek cih bang hi lo. Zogam sung seh li suah seh khat sungah a om bek hi pan lai na hih manun ah pen thautawi dangte zong no i hih bangin ah nasepna nong neih uh tak ciangin ah thangpai in ah thautawi kipawlna dang khawngah lut in ah nasepna pen ong kineih kik ding zong lauhuai mahmah hi. Hih bang nasepna mate, a thau muk suang hi zongin ah kilawm lopi nasepnate in pen bangzah takin ah i nasepna a hoih ding lampi a tawn ahi phial zongin ah zawhthawh thuh tawh nasepna hangin ah pen mipite pen kilehpan thei mate, ong lehkap thei ci mai ni a tawpna, ong kilehpan thei, ong kilehlangpan thei cih pen i phawk ding zong thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah a kilawm lo lua, a val lo lianga nasepna limlim pen a kideih ngiat lo hi. Lam khat pan ah pen hih bang na man uh teh zong pen mi zong tam ngah theih mah nuteh, mi zong pen tampi tak zong ngah theih mah nuteh, ahi zongin ah a lungsim tawng taktak pen na ngah kei nak uh leh tua mipa pen nidang ciangin ah ong tai veve ding hi. Tai theih nading mun a om nak leh a thau na leng tawh ong tai ding uh pen no a dingin ah a supna ong hi zaw kha thei ding hi. Tua SAC te PDF tungah a ki-ap dan mah in ah thautawi dangte tungah a thau na leng uh tawh pen ong ki-ap ding a, na thau uh tampi tak na sup gawp khak ding uh pen lauhuai zaw tham hi maw. Tua bel kei mawhna hi in ah, ei i mawh dan tek bel om sam in cin. Tua ciangin ah Joshua Zomi General in ah a genna hi leh pen tu laitakin ah operasi update ci maw, Zogam sungah operasi lutgawp vai tawh kisai in ah pen galtai ding a pai mate, kaptel mi ngate pen, kaptel khuami ngate le tui tawh khuami mi sagihte pen CDF Hualngo le CNA te in ah Ciau lamah na man uh hi ci hi. PDF Zoland te pen Buan khua lut in ah khangno mi 29 man uh in ah, tua mun ah zong pen huifaite na leng pen laksak gawp lai uh hi ci hi. Tua hi in ah, mailam ah zing a thai ah pen Mualbem lam khawng zong lut kha thei lai ding ahih manin ah mipite khangnote pen pilvang takin ah i om ding zong ong thupi mahmah ta hi ci hi. Mipi a kembit dingte in ah mipi galsuak ta in ah amau i thau mukte pen, mipi lam khawng ah mate amau i thau lawng uhte pen mipi i thuneihna, mipi i tungah pen thuneihna mipi lamah ngata uh ahih manin ah khasiat huai mahmah dinmun ah kimaituah ta mate. Nasepna ong nei to ta ahih manin ah gamdang panin ah a hanthawn thawnte lah pen ciah ngam het lo, amau i tu a tate uh pen zong lah a lut dingin ah phal tuan lo uh hi. Mi ta mi naute pen kimawlna in ah zang uh in ah Zogam ah khangnote pen sim le mal ah lampi a zui ngam lo, gamnuai ah pai in ah kithehthang mang ta uh hi. Tua ahih manin ah Kawlgam vaigam tuipi gal a om Zomi khempeuh, kipawlna khempeuh te in ah Zogam ah om khuahausa khangnote mimal kim mailam hun ding saupi ngaihsun in ah thu hoih takin ah nong ngaihsut phatphat ding uh hih lai mun panin ah kong ngen hi. Zogam galkapte i thahatsak semsem kei leh Tapong Damiah thautawite na pen i gam pen ong susia ding hi, nasepna pen ong tam semsem ding hi ci-in ah Zira le Joshua Zomi in ah hih tu laitakin ah PDF Zoland te i mimat vai tawh kisai in ah hih bangin ah pulakna ong neikhia hi. Tua hi in ah hih PDF Zoland te i mimat vai tawh kisai in ah pen muhzia sanzia tampi tak i theihsasa hi maw, mi gen zong tampi tak a za khin ding hi hang. Tu in ah hih laitui mi kiman vai tawh kisai in ah Doctor Tungpute in ah bangci bangin ah gensukna nei hiam cih leh hih vai-ah muhzia tuamtuam a kigen, midangte gennate zong ngaisuk khawm ni maw. Zokhai pen tu tungah Sandapia lungphona a lak laitui ten Zokhai mi gina lo ahihna laksa zaw hing. Zolengte laksa keng in maw. Zokhai mi gina lo taktak laitui Zokhai hi a ci a lak hi lele tua danin ken mu hi. Bang hang hiam cih leh maw. Zokhai pen Zomi it hi leh ZRA le galkap bu hi ven tai hi ding maw. Na ci hi maw. Tua Zomi a kici tangtang ten Zomi ka it uh hi ci. Zomi it ahih leh tua a Zokhai ZM puan tu dong vai khempeuh a sepute ZM, ZM ci den nung nangawn a pawi hong lian na ci hi. Tua makaipa pen zuau phuakpa Zokhai makaih hi zen tai na ci hi. Amah ZRA le galkap a tai hi maw ka hi na ci hi. Tuate mi gina kici ding maw. Zomi it hi diam maw. Zomi it hi lo, Zomi zuak hi zaw hi. Zomite gitnan lohna mi khempeuh theih dia zuak in a khuapihte na Zolengte minsia hen a cih dial tun Zokhai gamtatna tun mi khempeuh thei hi ve. Zokhai mi gina lo hi cia Sandapia di ki lungphona lah kik di zaw hi. Tua le ICC, ICJ cih lam khong ah hong khia ding cih khong mi lau phawn pen hih tawh kisai nang na ngap dan hong gen dih uh kei bang a vik nuam peuhmah ing ei. Amah thong kei masa pen leu de tua lamah hong pai le kei ut zaw hi. Malaysia UN a kingah zuak cih taka zuak a UN te a luai tungsa dang a mai le. Ken te tiau kha tawh a man khia lian ding e. Tun Australia Melbourne ah tung om e maw. Ko UN ka ngah ua Zokhaite zuakte tawh UN ah i lut ciangah hua kong vang thei di ve ci Malaysia e. A kigual didet tua khit teh UN ten a zuma ten a officer ten mi khempeuh sap khat hang sam thei lo i cia a kitu ziahziah hi ven maw. Tua tengah Zokhai zuak ten a Zokhai zuak mi ten maw. Mi a zuaksak lakhia maw. Mi neihsa lakhia a zuaksakte bang ka mai ngen ngam lo hi ven. Tua kua kua hi ci bang mah ni ta, n thei mahmah khat. Maw, ei mite, kei theih cih tang thei vive uh hi ve. Maw, zuak le zuak lo cih pen tua Khai Pian Thang tawh kipawl a maw. Suang hoihte, tua a zuak uh hi zen ahi. Tua na Khai Pian Ama tua pa vaihawm hi lo, Zokhai in a vaihawm e. A tetti di Khai Pian Thang om hi US a maw. Tua e, Khai Pian Thang man hi zak na khat hi ne maw. Tua ta taka, a ta taka. Hi pen kia biat mui leng kei sa tawh, tua USA te khawng in a nawng nawng, tua te pawl e, hi ka hian gam ah. Saw cik tua cih te dan hi maw, kei Zokhai maw. Aman ZFU PDF te hong vik nuam ci leng, en UNHCR te viksak leng, man ziau lo dia mah, te lel lel. Ang u duh nang khe ve no, ya ken passport nei ve, kei Australia nang a be pai. Koi zum, koi zum a kei tang thei e. Ya, khual ding ding, ka u duh na gam ka pai ding ya, ka neu ki kha nei lai. Ya, ei bel, Zokhai, Zokhai, Zokhai a kici limlim tawh kisual na ding mun mun a, a ngam ngam na, kimu ding e. Zokhai a kivik nuam hi ta hi a ngapna leitung bup a maw. Mi, Zomi teng in na thei vo hi a. Ai, ya ko ya ni si se ko, suang tho gel lo e. Ya passport, USA citizen passport i mawk e. Tua hi ta e maw. Tuna man mawk ciak ina, mawk pau ina. Malaysia lai a khal khate, kete cin zuak ci, taka zuak gen sia ci ta gen sian to to. Zomi teng ZA mah lusak in maw. Ken tua thu a nak tel lua e. Ken Zokhai pen muh ci taka muh a gen. A thu gen khempeuh ken a thei e. Malaysia. Mipi lakah. Ya, nang hu ya, ya, kei. A u duh na zin thei e. Ei USA gam mi mawk le. Zuau, thawng ko gen lo e. Na ngap le. ICJ dong ah, ICC dong ah kimu ding hi le le, maw Zokhai. A taktak a, Zokhai in hih bang a, Tedim kap nading, Tedim lak nading vai ah. Laituite pen, a mawk ciak uh e. Zo le nom kei le, CC ten, Tedim teng in, Laitui pen a masa pen a nuai zan ding uh hi zaw lai. Bang hang Zokhai in a, kete oi lo i Khalkhate tua ci, tua ci a, tua ei Zomi khangno khempeuh. A tui thu pen Zokhai e maw Malaysia. Khalkhate nang nak tel mahmah di e maw. CRC zum. A sengkhaw den, a koko den. Tatsia hi tua ci cia a gengen, zuen zum ah a zuakzuak pen Zokhai e maw. Tun Zoland teng zuak nuam a kinei hi lo dia mah khelkhal lel tak. Zoland te pen amah a gumkhiate ahih lam pen tel lo e maw. Laitui khua pen Zoland te gupkhiat hi zaw hi. Zoland ten bangzah ta na sei bang ci leh. CC Mipite na Tedim kap sawm, kap sawm den, do sawm den e maw. Khauh taka nanga statement nangawn a suahkhiat cianga a tang ngam lo in maw. Zoland bang om lo hi leh, Tedim do ding hi leh, Tedim kima Kuateng, Saizang ci khong, Kaptel ci khong, Laitui ci khong, Laitui bang padiak mawtaw lam phiat nai cia maw. Zokhai khua hi lai cianga Zokhai pen Khalkhate muhdah pen Zomi sungah Zokhai hi lai e maw. Tua cia Pidawta bang amau zial tum lel ding e maw. Pidawta tawh inn kikim pian lel hi lo amau zong. Zong tua ci phial kha lei tang maw. Bang hanga amau Tedim ni phiau ku pen zawh ding sanga a kima ei Zomi khua teng zan kimin taimang leng amau a le man pha zawi pen na ci hia. Tua ni biu a tawh sem ding cih pen kitel luai cia Zoland tena Zomi ki-it luai cia deih taka kihua a kipanpih laitaka Laituite awng duakduak ina zuau ta de maw. Laituite pen galkap hoih lohna hi cia Malaysia deih taka Zoland in, Zomite le ei UN a a lut theih nadinga gen cih taka a gen pen Zokhai ve maw. Tun amah bang ci gamtat. Galkapte zuak cih ta zuak in tun galkapte Tedim a kilotkhiat dingte amah a leh pante na pang dia le maw. Zolandte om lo hi leh Laitui khua pen om vet lo ding e maw. Ken fiang taka gen ngam hi. Tua hi ve lai Zokhai tawh maitang kimu a debate bawl ding maw. Debate zong thu khat in maw. Ken ka bilang a target khat om ina. Amah pen power nei lo dana, ZF lu zu, Zolandte pen Min Aung Hlaing sang a deih lo zo dana. Amah kan nil khe di. Khat khat in a cih teng lian nei ve. Tua teng amah lel tak bang hiam, USA, Aussie kumpi tungah, Zoland ten zong, maw, ZF zu PDF ten zong power bang hang nei lo zenzen. Amah Min Aung Hlaing tawh kipawl maw, ai na, amah kizung let lot nuam zaw hi ve tun maw, amah kampau tungtawnin. Ama kampau tungtawna Laitui khuazang bup in thuak dih lai. Hi lo maw? Hi ven. Maw? Tun Laitui tena UN kat zuak taka a zuak. Galkap deih lo a UN vai ana a sep koi ciang maw? Tun Laitui ten tua thaman pen tun a sun tua deih taka Laitui khuazang pen a veka Zoland hong panpih zong om e maw? Laitui khua cih sa mang maw? Tate CDM zong lut. Tua lo khempeuh in lusia deih taka mi pen a kaihkhiat ziahziah dia lau het lo in a kaihkhiat hi pen. Laitui khuami a din lam pen pen le kei kimu ding koi zum koi zum ah tua hi ziau manlangin Zoland te na pai kik. Hi pen leitung bup a Zomi khempeuh thei dia kinuai ta ding e. Laitui khuazang le kei kivik ding e. Amau Pu Tha UN ka ngah laitak nangawn ua UN ka na suak khiasak hi lo maw? Amau gambel hamphatna khempeuh a lak hi tute bang hangin mizawng dai pamte nawl hin pam pai in tuat thil sawm mawk uh hiam mate. Hih Laitui khuate a ngaihsut kul ahi na ci hiam? Tun Laitui a Zolandte pai kik ding ina, PDF thak hiam aw thak pe lo tua na khen hel la a dang teng maw? Tua a dang teng kai khe ding, a dang teng kai khe ding. Tua pan Zokhai i gen tawh kituakin ahi leh a ngap leh ICC, ICJ ding mun ahi. Kei hong nawh hi ziau, ken tua pisian ding e. Zokhai le kei kipisian ding e. Tua hi e. Tua hi ziau. Laitui teng man siang. Amau kai gawng song pen Zokhai hin maw. Ama tui thua sawl hin a. Zokhai le kei UN zu bak kimu ding. A ngap mah tak leh kei pai ding hin. A cih cih na mun ah. Australia pai le ci leh pai ding. Melbourne ah. UN zum bang tantan nam zong in ah kei pai ding hi maw. Zoland te lau het tun kei ung ding ding hi. Laitui khuazang pen a neu a lian na vekpi in na man un hi lai ve. PDF Zoland hong panpih te mat kul lo ve maw. CDM a lut te mat kul lo ve. Tua lo a hih Zokhai thugen a tua a ong lawklawk a lungphona nei khempeuh a neu a lian vekpi in man siang. Deih taka i te sual kul e, bang hang hiam cih leh amah khate gensiat cih taka gensiat a, a tun a Zoland ten dal cih taka dalsak man a amau a nungta a khuasuak kim lai ei bang amau hi la tang sim mawk hong bawl hong gen. Hih pen a mawkmawk a koih ding khuai lo e maw. Laitui pen khat vei lut kik dei ve maw. Lut kik lo, lut kik ding. Man tang a man kik ding e maw. Tua hi ziau. A ngap amau bang hang bang gen ngam. UN zum amau bang hang Khalkhate zuak maw. Bang hang galkapte zuak uh hiam maw. Malaysia Zokhai khe hi ven. ZAM tu dong nun tana Zokhai hi ven. Zokhai hong kei le ZAM puk ding e maw. A vak suk a vak tong na Khalkhate, CNA ten hong tua ci, galkap ten tua ci ci, tua a gen gen mana. ZA mah ei Zomite na restart bawl lai ve. Tui thu e maw. A taktak a CNF te na Zomi sungah thah ding top 10 te lun ci le Zokhai khat a kihel ding e maw. Zokhai hang a pen CNF ten pen Laitui pen nuai zan ding e maw. Zolen bang om lo hi le. Tua ki-utsak pen lungdam hong ko ding. Ui zawi ve. Amau hong leh panin om vaivai vial kisuma ve ni, Laitui khuazang pen zah vet lo ding e. A ngah bua le, a ngah bua le kivit ding ina, amau galkapte. Hong pai e, lai, kei Zolen pan, kei hong ding pan ni, India ni. Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing te a panpih bua le, Tedim a teng samsuk Laitui ah, cim zan dong zasan huai a kigawi di hi tai ve tun. Laitui ah, Zolen ten sakhan cia. Galkap ten Laitui te it maw, it lo kilo, kitel pah ding ven. Galkap ten Zolen ten na bom a khiat te Laitui te peng tuan ding maw. CNF ten Pidawta tua rana zat hi ven na ci a. Ci lo maw. Galkap ten hong it maw, hong it lo ci tua pia, pia ding pah lele maw. Tua ve. Zolen na sim maw le na khua mangthang ding hi ziau lele. Tedim miuk nia maw. Laitui a kici. Laitui a kici a om di a deih lai le tampau kei le maw. Amah bek lo Laitui khuazang ina. Zolen te ciang thum kio Laitui pen mangthang di lai. Galkap ten no Laitui te le Zolen te kipawl uh te cia bom khiat suk di le li ven. Ei thau tang ke di, kei amau thau tang ke di ve. Hi pen Laitui khuazang hal tum lel de galkap ten maw. Hi pen bang hang a hi cin Laitui cia sing khawng kei hiam ci le. Tua Zolen te nasepna pen bel mipi kaikhawm ahi le. ZRA te na gawh ding, thah ding, vuak lup ding, a mangthang ding a kiman hi lo. Maw Zokhai ciamteh, Laitui teng zong ciamteh. Nga lu ma ta khui kong ding. No ZRA lungsim dan khong din Zolen te tuat lo maw. Zomi bup leitung bup ngai. ZAM zong thei vo Malaysia hia ang pain kumpi ah. Malaysia kumpi tawh kimu ding na theihna ua ZAM a bei cip dia kibawl thei. Hi luai ven, ban ding e, lai, khui kong ding. Laitui Zokhai in a zuak vai dek taka gen ding e maw. Australia tung ta le hi USA vai dek taka khel ding e. Lawn mang ding e, na kamtam lai uh le. Tun Zomi te. Malaysia UN ngah ding Zomi te tung bolok kip khak tam gola di tai kamtam lai uh le maw. Zolen ong sim maw den gen sen nam lai uh le. Na nga pula kisual ma ni lian e. Ken an gola manang lok ding ni. Zomi te mailam di Zolen te na kigen, a kigel hi zaw i ciang a. Hi pen no i muhna toi cik le ang sung lungsim tawh hi danin nong pau lai vua le maw. Malaysia khong a Zokhai mahmah long Aussie ang kipai de maw. Nang, nang bang hi kisa. Nang thei bang. Nang a ngam na kimu ding. Laitui i ta hi le Zolen te ZFU PDF te i kalsuan zia policy ni biu ha. Amau i kalsuan zia hoih na sak lo na te thau pia gen hoih takin. Hi tawh kisai tawlan i nasem a khiatna bang maw. Tawlan i nasem. Amah zong thau tawi ngei ve, Zokhai zong thau tawi ngei. Bang hang thau tawi? Tua ciang a tawlan i nasemte kalsuan zia om hi maw. Hi pen. Tua ciang a hi na Zokhai pen ken a nuai zat nuam e, zasan goi a goi nuam e. Ai, ma mang mi bang kisa. ZRA te hoih lo na gen bek tham lo ci kha khup pi kithana a tanaute kia a gen hi lo. Khup pi kitha bai tua ran tua ran hi cia gen hi lai. Tua dang thu sit ding ZRA ten thu na sit duen na tha dan uh Zokhai na mi tua phen cia tai maw. Malaysia gen kia di ve. Zokhai hang a kithei hi e. Tua e khup pi kitha bai pen tel ta kithei hiam na pen Zokhai hi zoi. Zomite dinga khaici manpha Zolente a om tel vo. Zokhai nang zong tel. Zomite mailam ding future. Tua cianga tawlan yite kalsuan zia, Zomite kalsuan zia. Mipiten pen bel, mipiten pen bel tu laitaka Zolente a enkhial mipi nautang a so ngeingaite tel dingin tun thu gen dingin a. Tu laitakin pen Zolente kalsuan zia pen democracy lamzuih mipi thuneihna cih pen hong kikhual man ngaingai lo dih. Bang hang hiam cih leh democracy om nai lo ahih cianga a om dinga kibawl hi pan. Tua cianga Zolente lampi man maw man lo tua bek en, a dang en lo. Khauh nading om ding, nem nading om ding. Tua hi ciang mipi pen naungek dop a kidawm khiankhian thei nai lo. Gal le sa hun. Tua kawmkal ah Zomite i manthan loh nading a na a kivaihawm. Laitui bek hi kei. Khualian zaw deuh, Kaptel, Tuithang. Maw, Tedim huam a khualian a picing teng. Saizang ci. Saizang zong lot lo ding, pong kituan ding lo teng, hoih taka kikum khawm ding. Tua le Zogam bup a, ZYA makai teng. Sia Gin Khan Khuali khemkhem, a meeting ka pipih, ZYA makai teng zong hoih taka, Zoland ten u sawng ding, Zomi sungah Zogam ah thuman tawh kalsuan ding nungta ngiat ding. Hih pen bel, Zoland ten man ding, hi lo in sam ding in ah, tentan pia ding, tentan si ciang galdo ding zong hi masa lo. Lungsim lungtang Zogam ki-uk zia ding, kalsuan zia ding, ni biu ha hoih taka, thu kihilh ding, thu hilh cih khawng zong no, ZRA ma ten, mipi thu a hilh ciang a, vogawp, satgawp, thatlum, tua bekbek ahih ciang a, Zoland ten hong tua cih lo ding, thu hong hilh ding cih ciang a, thuman tawh, thuman na nuntakpih nading uh, na kalsuanpih nading uh a hong kisam ding. Maw, tu laitak a khua hong kikaikhawm khangnote zong pen bel, nu le pa ding a zong lungneu nading khat zong om lo. Hih pen hangsan tak a kong gen. Lungneu nading khat zong om lo, na tanu na tapate uh a si ding gal do ding hi pah nai lo. A do ding hi leng Tedim sawt pek a do khin ziau ding. Zomite i kalsuan zia a hoih nading a, Pasian thu mah tawh a kip ngiat nading a Zogam. Tua tawh, tua policy zang a na pen hong kisem toto. Zoland te nasep pen khawl ngei lo ding, sem toto ding, manlang maw, zekai maw cih pen bel khua hun zui leh i thaneih dan tawh kituak a, a hun zui a, a lemdan dan a, a kisem toto ding, kikhawl lo ding. Tu laitak a no thu muh mawkmawk tawh pen piciang teh pahpah lo ding maw. Kipawlna khat pen piciang na teh nop vua leh amau i policy en. A policy uh tawh a kituak kei leh deih taka hong kawk. Zoland te hoih kei uh teh, hi ci uh teh. Na lampi uh man kei, na lampi uh khial uh teh, ciang kawk pan maw. Hih pen, tu tung a vai pen bel, Laitui bek mi a kikaikhawm hi lo, khuadang zong a kikaikhawm gai. Hih Laituite ot luakluak na dia pen Zokhai maw, Sawhai, Lanceu, Kanibui. Maw, Zokhai hang ei ve. Zokhai a ham na kidawm ei lo. Hia, a mang pai di maw, ko pai di. Osia maw. ICC, ICJ ci bawl le zong Laitui teng a thah lup gai khit uh ciang. Tua zong kifight ding hi lai, tua pen hong lel lai ding hi ve, bang hang hiam? Tu laitak leitung bup i theih Min Aung Hlaing, ai na, a mawhna uh ka gal uh hi. Taya kisuai lai leng zong hong lel lai ding hi ve hi. Ama dia la uh ai nan, ei pau zong kul lo, UNHCR sialte zumpi a en report to leng, a man dia Zokhai leng. Laitui a puak kik ding hi lai hi ve. Ba kuang man mati buri bang. Sa, by the way, hih bang Zokhai lellel kong. Mi kinai takin Zomi hi leh, ZRA pan tawp ding maw, ZRA bu a ngai lai ve. I pa maw. ZRA bu tai mang masa pen Zokhai lai ni, Malaysia maw. Zokhai ci ta dai. Zokhai ci ke Zuaukhai hi lai. I pa pen. A man a ut banga Zomite pei zo ding kikha via le, kingah bai buang suai lo e tua dan maw. Tu Laituite min se sak dikdek pen Zokhai hi zaw. Ia Zokhai ve. Zokhai. Na zuan kat zuak teng uh ka cik toi ke le na uh, na khuazang ua thuak ngam zaw maw. Manlang tak kaih khiat di ziau e maw. Mi zuan puai men teng a zuak mang i ven Malaysia. Pu tha pana. No tua pa nung zui zaw ding maw. Na khuazang ua Zolente kammal, Zolente ong ci bang mang zaw ding. Laitui vai nong gen uh leh, a gen penpen USA om na uh leh, maitang ci maw kei tawh kio ding na ngap uh leh. Nong omna kiang pai ding. Laitui ten Zokhai thu a man dih leh Aussie a Laitui khuazang bup a pai uh kul ding e ve maw? A pai kul ding e ve. Tua a pai kei vua leh Zogam a kuan zing vaihawm. Tua hi zia. Laitui khua ia, khua ten nop lai ding vua leh kam tam lo, i ziau. Hi pen Laituite simmawhna hanga, Zoland ten mi a kai hi lo. Maw? Tua e. Tua pen thei. Hi pen Laitui. Zokhai gamtat bangin kigamta ding hi leh, Laitui khuazang pen a man ding hi ta hi. Mi cik ziatna nei lo in hi leh. Laitui ten Zokhai in ah, mi gawl Malaysia a tam tawh kibang e. Mi zuen ngak puai men zuaksak ci mawk pen a ci a. Tua mi gawl tan teng Zokhai pen. Zokhai gamtat bang no gam, no kianga Zoland galkap teng gamtat ding leh. Na lu kim diam. Laituite a neu lian kingaihsun un. Zokhai lau di ci thada hi ZIUSA, USA a Zokhai za tu la mipil a tam. Tuate zong thuman lo hong pau le a kinuai di e. Hi nuai tum ding e. Lan cio. Hi khawng a, hi kei omna Indianapolis a te khawng zong akno khawi a ka khawi phot hi lai ve. Na en bo. Mi gina lo teng kuan kivik zaw, damtak a kinong khah phot maw. Hi cianga na lungsim siat dante uh, Zomite dawi lungsim sang a sia zaw teng ken nuai toto di zaw. Oh, mi puai men nga sa zuak sak ngam ci, si le le na ci ngam, Laitui Zokhai lo maw na ci a. Amah Zomi makai ci cin nuam lai na ci a. UN zum a ke kimu nuam lo e. U tu na, a ta taka Laituite pen UN te tapong ui zaw ve. UN a do ngam te uh e maw. UN pen a zawng sa uh e maw. Zomi khem. Zo, UN te a khem ci ta khem e. Hih bang lungsim pen Laituite na ngaihsut na kin maw. Zoland te na pai kik, Laitui khuazang ah Zoland a panpih le CDM a lut lo khempeuh vantang in leu lem kai hia, hi ziau leu. No leitung a bup UN a langpang UN te tapong yu te cia mat di ziau lele. Tua man hi ziau. Au bang kamtam. Hi tak khawng a kampau laklakte no Zokhai na sep thei maw? Kei sang no thei zaw maw? Kiho ding na nga pu le maitang kimu ding. Hi lel lo maw na ci a. Bang hang Zokhai in bang hi zah takin ah Laituite i dai le bang hang in ah Zoland te na CNF ten Tedim teng hi leh Laitui pen a nuai zan kip ding a hute bang hang zuak maw? Gen sia. CNF te khut sung pana kion khia lo maw, Laitui khuazang maw? Tedim CNF ten teng ni peuhmah leh Zomite i omna ding om kei ven cia ci lo maw? Amau hizah taka CNF te deih lo inah Malaysia Zokhai thugen pen galkapte le Khalkhate bekbek thugen a nei e maw? Tua tawh ZAM ah mi a ngah e. Aman tun CNF te dal cih taka dal, Zoland te hizah taka hong gen pen Zomi buppi na za uh. Hih bang lungsim kawi, hih bang lungsim nei mite ZRA le galkap buk pana tai khia liang mi khat thugen Zomi it dingin na um hiam? No le no la kingaihsun un maw? Hi sa lo maw? ZRA le Zomi hing, Zokhai hing ci lianin ZRA le pana tai khia cih pen mi gina lo taktak ZRA le te pen a zawng sai ve maw? A min se zak e na ci a. Hi pen. Tun zuai na Zomi teng zuak mang e maw na ci a. Aman hih banga a omna pana thu gen a lai a ta a om dial amah bang mi kisa maw? Hih ta na pa hih pa na deih, hih pa hih Zokhai thu na man ding uh leh leitungah Zo Laitui bei mang lel dih. Bei dih. Amau le amau kizuak hi ven, a gamtatna banga lah aman hi keng a kihlop ding le kisel dih pah lian maitang kimu ding na ci a. Ei a pai dih, ei a. Pai, pai, pai. Ready. Zokhai nung pu na zo gen e ci no, a ci nop le ong sam kei pai ding, ama lan sei si lo kei sum bel kei pai ding e. Australia bel bona. Kei zuak phong maw lo, zo maw, Zokhai zuak phong zo. ZRA le a zuakna, Kawl galkapte zuakna, CNF Khalkhate zuakna thu ken a maitang a kawk ngam ding e. Tate UN kat a zuakna maitang a ken kawk ding e maw? No na khuazang uh a zang cim ding Khalkhate muhdah mahmah a thuak pen a taktaka Laituite hi zaw hi ve. No na khuazang hong kihal tum ding pi zaw ta bang ding kim lai. Zoland ten hut cih tang kihut pen no kiphasakin mi lakah hong awng duaiduai dial. Zum lo maw no Laituite? Na hih lohna uh hi kei hong cih na gen nop dua kei tawh kimu ding. Na cih cih na gam. Tua kei hong pai ding kimu ding hiam? No Zokhai muanga kampau laklak dial. Na ci hiam? Hi, hi pek mai na. Phek, phek sa kimu ding e. Tun a lesen deuh pi dawh ta upama a et ding uh thupi maw? A tua e, tun CNF ten pi dawh ta do gop. Pi dawh ta CNF te om hia om lo. Pi dawh ta zan kim kua om lo. Zomi te om lo hi lelei. Kua ma bang di lelei tom na. CNF ten Tedim a teng bang hi leh. A dik a, a ding ina, zan cim ding, hau tum ding lele. Koi ut zaw tel uh kul ben. Tua tel di. CNA te gamtat di, Zomi, Zoland te zuak kai le, Zoland ten. Laitui ah, sakhan neu khat bawl leng Laitui zan cim lel lo ding maw. Tua hi ziau lele. Zoland te omna hi lun a cihcih pen. Na cih le na khua zan cim ding hi ziau lel. Na gen banga na khua na tui a piang ding hi ziau lel. Tua dan zang ta ding e. Eite, Zoland te, i grong a te pen, na lungsim duai lua. Mi hehpihna na nei lua na, hong kisim maw bawl hi dial in maw. Tua dan a vitvit sa ta ding e tun maw. Laitui pai kik mi 300 kai khia hi ziau. Amau galkapte mura a Malaysia sih pana zuen zumah gen cih taka gente amau a makai mawk ve na ci a. Tun zong galkapte dong na dia amau a makai pi pen di ve a. A ngaihsun khial khau i zaw. Amau makai in ei dia bang nong zui di zaw ci lo maw. Tua e. Tua di ve. Zokhai bang makai in na nong zui di zaw. Amah nei hong leh zuak ina. Judah sia ka zo in Topa Jesu zuak banga zong zuak sawm mawk e. Ina vai buang suai lo e tua ra. Tua le ken kong gen nop khat hi, tu laitaka mipite i theih dingah ana sin deih loin ana san Zoland te cina. Ana sin kidona limlim a pen bel khauh taka i din kul ai cia hi khauh tak nem tak na gei a, mipite pen nem taka naungek dopang kidong man khol lo ding maw. Tua i cianga hi pen denai ci democracy hi nai lo cia democracy a kilam ding tua le human right pen bel zong kizang thei nai lo om nai lo i cianga a lam ding i cianga human right pen a zang taktak ding ko kei maw. Hih lai-ah hong simmawh teng Indianapolis ang peipei teng zong ken human right kei idea tawh nuai ding e banban a, a gawl pan khau khih toto ding. Tua ciang zada le gumte mawk awt awt nai lo. Zokhai nang zong maw international law tawh hong vit khe ding ka hi uh. Kidawm. Mipite it lo cici. Mipite it lo a singguk le tak, singguk le beng a cincin kalwa Tonzang a CC, CNF ten Tonzang ong dot khiat teh. Zeda le a gum teng koi tung a hian a ci. Tun zeda le galkapte a kisik mahmah bang. Tua ana kitel man galkap kong na dongdong khaleng ong ki ong a ut tam ngial mah di ven. CC te kinang zo di ven. Tua ciang kitung lo mah di ven ciu ci ken. Amau ulian te kikupna ua maw. Tua ciang tua kithei khia e. Tedim khuapi i khahsuah loh nadinga a hun lapa galkap hong kidon pen Zomite mailam ding gelna a hoih nasepna tawh a kisem pen nong langpan khak uh le nak thok mahmah ding te tua hi ziau. Zeda le ten tun Tonzang la kik zo ia, la kik zo nawn lo pi na ci ia. Tun, Zoland ten galkap dong kei la Tedim kikhahsuah le Zomite kua teng ding ia na ci ia. Ei gam en i puah ei zut dih ven. Mizo ten a gam uh a deih mana Kalate mi tampi a numei pasal na do ven a ci hi a. Maw. Zoland ten Tedim mi niam sung khempeuh Tedim gam a om nuam mah in Tedim gam a teng nuam mah ci khempeuh inn lusia a bantang a kaihkhiat toh ding e maw. Kei kam kha luam phala kei om kha leng bantang a kua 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 mi kua sa cih zah lo kai ding e. Ei gam en uh ding ei tau en tun zeda le ten mi kai bang ina a yang sumbawl bek thei huai cia ma tun lo ve na ci hia. Ma sui ina galkapte zo vet kente Doctor Sasa te kong NUG pan tawp ci den kei. Galkapte a zawhna ciangciang kuan uh kei a Tonzang a Zo mumung in tun kum 2 thing ding tai ve na ci hia. Hi na sa hia. Ei a dia Naypyidaw Zangkong thupi lo. Tedim Tonzang Cikha thupi e na ci hia. Zogam va cina Zangkong ah Naypyidaw ah ko Zogam hing va cikha ve Kawlte nga tan lel li ve na ci hia. Nang cihna munah nang na na sep khak ding thupi e na ci hia. Maw. Zo mumung in Naypyidaw do ning ci ngei, ci ngei lo pi, Zangkong do ning ci lo pi maw. Tun Tonzang ah Zo mumung kumpi a sep tun kum 2 a cing ding tai ven. May kha 22 te kum 2 a cing ding tai ven. May nong nai ina zeda le ten lel lua in Zomi ten lel lua ina kei hong panpih ten lel lua in cin huhna piana a dopi hia, dopi dopi na ci hia. Kawlgam tawh thu na gen sangin nang omna mun tawh thu gen le na nang omna munah suakta takin na om ngam hiam, na om ngam kei hiam? Na Zo women power te i mawtaw na Zo Khankhual na talkang uh Zo mumung a zat pen ngaihsun lecin. May nong ngai a dia na lo lo ding e, a yang nang a ding a na lungsim a nak nat lo ding e na ci. Susu a dia na mahmah ding e na ci. Men Aung Hlaing mang mat in hong nei kei ven cian a ci hi. Nang Zangkong nipi daw kiteng ding sangin ah nang koi munah na lungsim na zaw hiam cih na ngaihsun lecin na, na talkang uh koi hiam hiam cih na mitkha bekin mu lecin maw, na pau nop leh tua dan thu mipi theih dinah ka mawtaw Zo Mu Mung in hong matsakin hong lakkhiatpih un lel lua hong ci la mipi kiang uh na ngen zaw lel le maw la in. Zo mipite aw, ko nang lel lua ung, Zoland teng gen siasia kha ung, ko lel lua ung. Zo Mu Mung kiang pan mawtaw lakkhiatsak un ci leh Zoland te ban huh leh kilakhe zo dih e ci. Lakhe zo dih e hia. Tua e. Amau a huh zo dingte gen siasia in zuakzuak vial in ah amau gual lel tektek zaw e maw. Men Aung Hlaing in tua Women Power te mawtaw vai buaipih kei ven cian a ci hia. Amau nak buaipih lo mahmah hi lele maw. A nipi daw Zangkong khawng gen, gen duaiduai den uh e. Nipi daw Zangkong tawh Zo Mu Mung mua buai lo lo lele maw. Man awl mawh lo e. Khat i lo pi Zo Mu Mung in maw. Tonzang a kuan thu nei tua thupi lele maw. Ei Zomi tate ei omna ciangciang ah i thupitna, i hihna, i sepna i lah ding tua Zomi sungah thupi e maw. Hihna sa hia. A man thu gen zen in ah Zomi ten Zoland te thu pen thei ta hi ci vial. Bangzah tan a thei hang amau a ding phattuamna thil gom cia zom lo dih ven Kawl ta diam. In, tuate, na khawng lo, tuate, ei, leng sau lo, a chet a, Zogam a khangnote pen manpha mahmah maw, nuntakna kham a kipekhiate pen bel manpha lo in tua, Masute khawng hun bei liang gen tak kei luaina, Cih tham kei te. Cih tham kei luaina, Zolente thapiakna hong nei o hi tawh kisai pen, leitung bei dong, nau ma so bu, never give up, okay? Deihtakin, never surrender. Thang pe dih o, Zolente. Tua i Zoland ten na i sep pen maw. Thupi sa mahmah ing. Tedim myo teng taipuai a dinga, Tedim myo ne sunga khangnote a kaihkhop pen thupi mahmah ing maw. Tedim pen en uh kei leng puan uh dih a na ci. CC te khut sung tung ding a leh Tedim i ci ngam nawn diam maw, Zogam i ci ngam nawn diam na ci a. Tua ding Zoland ten thei lo mahmah ai cia dek takana i sep pen. Hih munah ZRA le a panpih te le ZRA le galkapte mahmah in zong hih pen na lungsim sungah na ngaihsut ding uh hi. Ko Zoland ten hut cih takin ah huh lo hi leng CC ten hong teng i mawk hi leh ei Zomite koi ciang tung ding hiam maw? I Khup Memorial i cihcih te khong mangthang ding hi leh ei Zolai hong bawlsak Khup Topa nangawn mate a nusiah taisan ding zai mawk hi. Tedim hahsuah hi leng maw? Tua hi ciangah tun a hu ding, a hu zo dingah a om Zolente maw? Hong panpih hong unla kipawlkhawm inah Tedim a nit thauhku pen lakhia in tua tengah ei khat le khat i kitelkhelhna khempeuh mawh kimaisakna suaksak leng tua hileh Zomi a kitangtang teng a beisa nang hoih kei teh, nang hoih teh ahi zong maw, i siatna i kiko khak, i ki-enggen khakna khempeuh tua mualah nit thauhku singlamteh hong puksak galkapte lawnkhia inah tua munah Topa tungah lungdam ko inah Zolai Zopau hong theisak Khup Topa i phawkna mualsuang tawh phut khawm leng tua leh Zomite khempeuh ki-it kilem inah i mailamah i nuntak sung inah itna kilemna peace om dingin ken tua lamen pen ing, tua mahmah deih ing. Tua Zomi khempeuh a dingin hih thu pen hong ngaihsun un. Hih pen no nong lakpih nop kei uh leh zong ko Zolente khawl dih dek lo hi maw? Tua ni hun teh na kisik ma un ah ma hong pang un maw? Tua mimal khat le khat i kikawknate pen nang bang sem ngei cih thei lo pia ei le ei tek kisakna i kiphatsaknate i phawk theih ni ang kigen kikin he luanna thangpai luanna na ngaihsun kei zaw inla kipawlkhawm inah nit thauhku galkap len singlamteh hong puksakte lawnkhia leng Topa Jesu zong lungdam dinga i lai i pau Pasian thu hong puak Khup Topa zong in zong hong lungdampih ding hi cih tua vaikhak hi ngei. Ok, ok. Ok, tuni tak tua zah ci phot ngei le maw? I galkap aana kilak vai zom vat dih ning e. A ut mahmah a galkap hong tumte zong lungsim hiang thei hileh a ut lo a i kaihkhopte muanhuai ding maw? Bang hong suak ding? Koici pattah ding tua? A taktak a pen maw? Galkap ding cih khawng pen maw, mi ut theihtheih ding, mi lunglut theihtheih nading. Tun Laitui khua bang le Laitui khua bup in sandah piah ci vo. Laituite lungtang na lak zo kul ei ve. Amau bel ZRA gum ci mai ni maw. Tua zong bel tam gen nuam keng. Ahi hang gum ahih leh ei lam hong hiang theih nang i minam mah hi ven. Hong hiang theih nang a hahkat ding hanciam ding hi lo maw. Tua ut lo pipi khawng a na kaih ding cih, kithat giapgiap ding cih khawng pen siang gen leng galkap gina vai lopi tuate khawng ngaihsun phapha leng zong. Pawlkhat ten ZRA supporter hong sa dan ka gen leh hi lo, Zoland supporter mah kai maw. Ei Zomite pen maw, i a ne chet khat om ei ve. Dik i sak gup, dik i sak a i gup nak leh a tawntung a dik suak ding, a pai suak, a man suak ding sa pahpah ei maw. Na hi lo hi ei. I makaite zong khat veivei na khial thei. Mare, thuciang tan uh na khial thei. Lam na pial thei ei ve. A tua pian en a nuai-ate na i theih leh, a nuai-ate zong mihai i sam lo i cia maw. I theih leh, ei sia, tua bel tua dan hi ei. Tua ci le hoih zaw lo ding maw lawm, dik ding ei maw cih khawng pen kina khat ding e. Tua dan ci lo haw haw he he pai he hawt zui he hawt. I gup nak leh khial le khial lo e, ngaihsun lo zui het hawt. Amah ken a leng lo e, vek a leng ngeingai ding dan. Hi na, limtak i ngaihsut kul e. Thautawite thu bangzah ta thei peuhpeuh na hong ci e maw. Ka laisai thautawite thu maw. Ka Chinpi ne a tawlpi khat na sem khat hi ing ina. Sen ne sat a zong tawlpi khat om ing ina maw. Wa, KNU te khawng i thu khawng, KIA te i thu khawng, uital te i tua kikal thu khawng nak theih lua. Khat vei ei nasep laitak khawng lawm teng kido lei la ba bok kei. Wa, bang a le bok vak kei maw hi dan a. Ciu, ciu, ciu tua leng ya, ya thau tang bel. Tua dan gal laksa lak a zong a ki-om ngei e maw. Gal ka do lian ngei lo hang a pen. Hi na, nak tel lua. Hong kido ngeingai a tungate i bang a le thukhensatna, a tungate i sum, a sum ngahna, sum nak uh, a kihawmna uh. Thu kituak kei le kido pak uh. Den ciang ang kilen kik e ci le a nuai a teng zong hua, tua kimpa mah, nesat kim ah, satau sai hong om tam lua gam sung a hiang a, suai om sing om ai ciang a. Hi na. Satau sai khawng zu khamuk kikawi lam khawm mang le lo maw bang, thautawi cih khawng. Focus gina kei le tua dan hi ziau. En a bel uh cici. Maw, bangzah ta thatang i tam zong a pen bangmah muibun lo. KIA te bang en leng a thautawi zawh sawt mahmah ta hi ve. A gam uh pen na laisai ei gam dan a keu, gam keu hi lo ei gam dan a. Suai sing suang a laisai tam lua sum lutna uh maw. Thautawi ahi huang a mipi i thauh banci kisam vet lo a amau i setci bek tawh zong pen amau i tua Kachin Pyine sunga suai to suang to te a khun bek tawh zong pen sum a na khauh lua sum tha maw. Bang hang a a ciang a tua zah ta bangzah ta a hau zong a bang hang a a gam uh kem vit thei lo, amau khut sungah om tuan lo. A dang hi lo. Thau, thau sawt hong tawi. Focus mang ta. Sum. Sum hi lai ve. A tungsiah tengin sum ne suksuk, ne suksuk, ne suksuk in. A nuai a tengin hong lawh a mangin a sawtna ciang a gam le sa ding a cih om nawn lo zah na. Uital-te tawh khat veve a u, uisa miasa kiteh kei vua leng kido pak ding. Man hi ziau. Tua hi ciang a huai CNA te zong tua dan lungsim mah hi lel ahi ve. Theih nop vua le maw. Tua ciangciang na ngaihsun uh tam thei keng. Maw, thautawi thu thei lo ding lungsak vua le maw. Thautang lak a zong na sem hi ngei nidang a. Tua hi na. Limtang ngaihsun pah vo. Mi ut lopi le a ut mahmah na leng zong pen. A ut mahmah na le lunghiang thei pen. A ut lopi bel cih ngaihna om nawn lo e maw. Galehsa cih khong om lo mi pawlkhat lungsimte maw. Thuak kike na maw. Thaumuk ei lam ngak kik ding ai. Saka sate i na khatna khong a bu pau nuai lum kik nautang teng tai ci tawng bang ia. A makaih dan dik sa nawn lo i ciang a thaumuk amau lam ngak kik hi lel ahi ve. Tuate khong pen na khat ding ahi ve. Pilna i lak ding e maw. Hin tua ciang ci phot ni minute 6 bang pai dekdek e ka ciakciak leh. 29 March kha 2026 tuni ka pianna khua Buan khua ka khua uah PDF Zoland te hong paisuk in ah, mimal pawlkhat hong matsak maw, khangno pawlkhat. Khangno pawlkhat matnate uh pen Wi-Fi fual le sihmun fual ah. Wi-Fi sim a pai khangnote pawlkhat le sihmun a pai, a nu a pa pi a pu kiangah a pai sihmun ah. Tua khangno pawlkhat hong matsak uh maw. Tulaitak ko khua dia dahna, kahna, lungen khumaihna tawh ka om laitak uh. Khavei nia khat in hong sihsan in ah tuni a kingui maw. Tuni kingui lo lian ci a kingui ma khat in khat hong si kik lau le misi nih ka nei laitak uh in ah. Tua teng tawh kawmkawm kal aw PDF te hong paina mimal khangno honpi khat 10 sung kim bang hong matsak uh maw. In hih pen ei thei mah ding hiam? Ei ci thei mah ding hiam? Hong matsak a mi mat uh, a mi matte sung uah naupang kum 14, 15, 16, 17 na tam mahmah uh e maw, kum cing nai lo naupang na tam mahmah na, hih pen ei thei mah, ei thei thu hiam, ei thei mah ding hiam? Ci a mun bang khialhna bang mawhna nei hiam? A mun note tungah bang khialhna nei hiam? Vaksuk vaktohna pan a kiman hi lo. Kisang siam thei lai, kingaihsun thei lai. Hih inn sungah tu, Wi-Fi tute zong inn sungah tu, sihmun paite zong sihmun fual a om hi. Ngam sung ngam pua vak pek a, vakna lam kawmkal pan kiman cih lo hi. Inn sung tek mah pan, inn sang lei pan kikaihsuah cih pen hih pen ei thei mah ding hiam? Ngaihsut huai ka sa hi. Hello, hello, hello. Dam kim tek hiam aw Zomite? Tulaitak a thuthang vangvang mah tawh PDF Zoland te khawng in, hih dan a no na galkap dih uh mi la ci uh. Hih dan a no na galkap dih khawng uh mi la ci leh, na thauvui na thautang dih uh kicingsak na hi uh hiam? Masa in dotna dong nuam ing. Thauvui thautang nei na hi uh hiam? Thauvui thautang nei na hi uh hiam cih masa in dong nuam ing. Thauvui thautang nei lo pian mipi na mat uh hangin cikmah hun gal zo lo dih hi uh teh. Nambat khatna maw, thauvui thautang, thauvui thautang na neih kei uh leh cikmah hun a gal zo lo dih uh teh. Sailung nei ngeungau in a tang neih loh mah tawh kibang hi. Thaulawng na neih uh hangin a tang nei kei le uh cin gal cikmah hun a zo lo dih uh teh. A mi sang na thauvui thautang na hauh dih uh tu hanciam dua le uh cin. Mi tam ngeingai na thauvui thautang dih nei kei le uh cin, bawm sungah sailung i puak a, a tang i neih loh mah tawh kibang hi lele, nambat nihna maw. Tua ciang hih dan a mi na matmat uh leh Zomite sungah hamsiat ngah dih a, ni khat ni ciangin ah na panmun hoih lo dih hi. Tang kei zong Zoland deih ing, ZRA zong deih ing, nuan na nih tuak ua Zogam galkap hi kon deih, nih tuak un kon deih. Ahi hang na hih dan a mi ut lopi na mat cih the bawl hong hoihsak ing kei bang maw. Online sung khawng a Zogam, Zogam ut ka ci kha ci cia ut a, aw, te sam ziau cia. Lutsak tute lutsak zaw dih e. A ut lopi na lutsak uh sang a, na thauvui na thautang dih uh nei lopi a mi na neih meimai uh hang a, sailung nei ngeungau a tang neih loh mah tawh kibang hi. Kawlpi khawng na teng zo a le cih loh buangin ah Zogam sungah kikhelna peuhmah om lo dih, bang hang kikhelna om lo dih hiam cih leh Zogam sungah thautawi tam lua, kipumkhat lo na uh ciang a Zogam sungah bel kikhelna om lo dih. Ka mang zong a ka matsa. No mi manman in ah a thauvui a thautang dih om lo. Mipi na meimai uh hang a, na thauvui na thautang dih om lo, na thaulawng dih om lo, na thauvui na thautang dih om kei leh bawm sungah sailung i puak a, a tang neih loh mah tawh kibang hi maw. Galkap do na khop dih thauvui thautang na neih kei uh leh no le no a zong a thauvui thautang bawl thei lo. Ei Zo thaute ve lei lei kibawl thei tai kan thin maw, vui a tang. Hung ma kung, hung ma kung khawng tam peuhmah de, Pasian madam tung kung khawng tam peuhmah de, tuate thauvui in kizang thei kan thin Zo thau sung a maw. Tu hi. No mi manman, mi manman in tun mipi hong gensiatna dia, mipite tunga, mipite tunga na minsiatna dia uh a, mipite no an mudai na a thunget uh an khel le maw, no a di zong a lauhuai hi. Galkap ut lopi man mi zol. No a ut a kipan, no a ut a kipan tengin do. A ut lo ang kipan lote mat na di zong thu om sak keng. Siang gen siset lang pen bel zo het lo ding ahi uh. Kawlgam kumpi khat pen zo di pen bel a uphuai ngiat lo hi. Cih phak bek zaw tu laitaka ma lam khonga gal kikapna ten zong a val ahi uh zo tuan lo eh, te maw kumpi khat le kumpi khat a kido uh zong kizo thei mahmah lo eh, ciang na i kumpi lai lo i ciang na kumpi khat i zawh tuang na amau kumpi ten amau thaubui thautang a bawl thei na i a nawl khonga, a nawl khonga ten a thaubui thautang a kibawl thei lo in kei bang bel i Zogam pen bel hi dan thei le bitna om lo zaw a mu hi. Thaubui thautang nei lo pi a mi na mat uh pen lem het lo hi. Bawm sunga sailung i puak a, a tang neih loh mah tawh kibang ahi, na ciapteh vive ding. Mi khong man sung man to, mipite galkap lau a galtai sak sek, no lau a galtai sek, koi lau a galtai sek. Zogam sung mipite hong kei, Zogam sung no bek na muang nuam a sa di tuan lo e. Tuna ciapteh ding maw. Mi ut lopi khong, mi khong man cih khong pen kei bang hoih a sa lo hi. Eng bel, no bel. No, Zogam a dia bel na a sem hi uh teh, hoih a sa ing. A yang na mi mat uh bel senpi sa het keng hi kei bang maw. Kei bang Zoland khong, Zida le khong a ut kai tak hi na. Galkap khong a ut kai tak hi na. Ciah beng ne tum ding a. Tui ziau. Mi mat kul lo, mi a ut teng tum ding. Mi a ut teng thai ning hon sin ding. Tulai bek lo zong a i omna mun a thai ning a kisin thei lo a. Tu dan hi. I Zogam sung bel kei bang bel buaihuai sang. I mipite, i mipite gen thei mahmah sa ing.